Алгыс этэн, үтүө-мааны түһүлгэни төрүттээн аастыбыт. Абыраллаах аал уотун аналлаах иччитэ. Бырдьабытык кыырык түһүмэн чүүччү кыламан саалыыр чанчык күөнү көҕөччөр хатан тэмиэрийэ алтан баһырхас аан уххан тойон эһэккэм Алгыыр алгыспыт тоҕус чөллөр кылгааххын чөллөрүтэ тутаҥҥын сыалыһан быарыныы сылаанньыйан олорон истэн аастуу диэммин Айыҥат хаан аймахтарыттан айхалбытын анаан урааҥхай саха удьуордарыттан уруй тутаммыт эһиги үтүө тыааккытыгар үҥэр-сүктэр күннэрбитигэр Барҕа махталбытын дойду иһин иччилэригэр, улуу эбэлэрим иччилэригэр, Туймаада туонатын хаймыылаан турар ытык мырааннарым иччилэригэр, айан суолун аартыктарын иччилэригэр айхалбытын анаан алгыспытын тириэрдэн култуу биэрбит үрүҥ сылгым сиэлинэн үрүт тутаммын үөрдэн көтүтэн ааһабын. Сир түннүктэрэ ытык кырдьаҕастарын, элэккэй санаалаах эдьиий хотуттарын, сыдьааннаргыт, оҕолоргут, ыччаттаргыт, кэскиллэргит, аймахтаргыт, айыы дьоно, айхаллаах түөлбэт олохтоох улуу тунах ыһыаҕын ыһыахпыт, айбыт айыыларбытыгар айах тутаммыт аан ийэ дойдубут Араҕас илгэннэн алла туттуннун бэйэммит аат ааттаан алгыс анаан ааспыппыт. Оччотугар саргылаах суолбутун салайаҥҥыт, тускулаах суолбутун төрүттээҥҥит үтүө тыыҥҥытынан эҥэрдэһэн биэрбиккитигэр, бүрүт өттүбүтүттэн үрдэр халлааммытын үрүҥ күнүн өрө көтөҕөҥҥүт, уйгулаах былаты Орооһуннарбакка айыы дьон аймахтарын, айхалларын тутаҥҥыт, ыһыахтарын, үөрүүлэрин-көтүүлэрин үтүө түүҥҥүтүнэн олохтоһон биэрбиккитигэр арыылаах алаадьыбытынан айах тутан үөттэн көтүтэн ааһабыт. Бу күннэргэ төрүттэммит Үрүҥ илгэбит, быйаҥмыт, барҕабыт, эһиилги дылы, баччааҥҥы дылы барҕа буолан байылыат олоҕу түстүү турдун дуу диэн. Кэскиллэрбит, кэнчээрилэрбит кэтит киэҥ олохторо олохсуйа турдун дуу диэммит Амтаннаах аспыт үрдүттэн айах тутаммын дойду иһирим иччитигэр, отум-маһым иччилэригэр барҕа махталбытын биллэрэн тураммыт уйгум үрдүн охторон аастаҕым буоллун. Урааҥхай саха барахсан удьуордарын уруйдаах олоҕун укулаата уурулуннаҕа буоллун, оннук! Айыҥат хаан аймахтара айхаллаах олохпут алгыстаах туонатыгар акылаата түстэҕэ буоллун, туску! Саргылаах сахам дьонноругар сандан тэллэм олоххут олохсуйдаҕа буоллун! Уруй айхал! Уруй туску! Айхал мичил! Аалбытым иччитэ эһиил баччаҕа эмиэ субу курдук Түмсэн кэлэммит, ача күөх оту атыылаан киирэн, үгэр күөх оту үктээн киирэммит, уйгу-быйаҥ ыһыаҕын олохтуох тустаахпыт. Дьол тосхойдун, саргы салалыннын. Туску! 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 Биһиэхэ кэллэ. Слово предоставляется главе городского округа город Якутск Айсену Сергеевичу Николаеву. Күндү доҕоттор, Туймаада хочотулуохтаахтара, ыалдьыттара, бука барыгытын эҕэрдэлиэм этэ. Икки күнү быһа Туймаадабыт ыһыаҕа этэҥҥэ ааһан түмүктэммитинэ. Мин махтаныам этэ.